Hello Mising réngam, ngo Kalpana Taibí, ako lékoda ngo anu video sopé appíngém kumríksudung. Odokké silo ngo gídung, mane ngolu college lokké mélíktung practical ikapé, émpila ngolu silo practical ikapé gídung. Odokké supak ngolu ajon kírídém toyala. Odokké nolum sim video sum léngkanyé kabilangka appíng last dopé. Odokké supak ngolu gípítubong ajon. Odokké supak sogíng gípímsugelang, odokké mane oko kapé kapé atpénaman édém alosona ludung, kapé kapé ipénaman. Odokké mane appídém bí iné gíné suke bomdu bona, mane silo ngolu Saulkua dolu so practical ika. Odokké ngolu Saulkua dolu so ghore ghore gíang gíala aiyé luyé, mane ngolukké topic dé bí sémpéna, okai noluk éradé mane sorkar lokké okai parang né pamané, odokké okai hubida okhubida édém bulu mane ajoko tawoyé bona ghore ghore gíang gíala. Mane ghore ghore mane 50 ghor gramko ngolum ilangka émdak, 50 ghor gramko iyé bona silo. Odokké nolu appíng kabilang video. Odokké ngolu supak BA 6th semester bong, last year. Odokké sé video sém mane bonaidung, mane smriti hisapé upload lalayé, nolu appíng kabilang dé video sém aya bilang. Odokké nolum sim léngkanyé, odokké supak ngolu gísadubong, mane gílendubong ukum dokké ghore ghore gíapé émna. Odokké appíng supak gíngapdung, ngoluk team dé mane 10 tangko dung. Odokké ngolukké last year do mane sémpé mégolíkdak. Odokké ngoluk team sé 10 tangko aru oino dui tin team ko sin dungapdung, bulusin mane édém ngolu sémpé gígong gígola mane ila dungapdung practical ém. Odokké supak ngolu sé first ukum sopé supak gíatubong. Supak odokké bulum tawdubong, tawgela bohi kírído atgapdung, atgap atgapla gídung, nolu katíl luto video sém. Ration card? Dung. আৰু ইনকাম, আপোনাৰ ইনকামৰ উৎসটো কি? উৎসটো যিটো এটা কৃষিজীৱি হ'ব লাগে, সেইমতে কিমান দিয়ে? 1.5 লাখ নে 130 দিয়ে? নে কিমান বাঢ়িলে নেকি? ইয়াৰলি ইনকামটো ন? ইয়াৰলিটো দিয়ে। সেইটো এতিয়া ইনকাম চাৰ্টিফিকেটে ক'ব আৰু গাঁওবুঢ়াই। Odokké supak sé second ukum, odokké sosin édémípé tatdung, mane noluk éradé, mane sorkar lokké oko hubida padung, oko okhubida padung, mane oko okom nolum bidung, oko okom bima édém bulum na, oko okom padubon, oko okom pamara édém bulum tatdung. Odokké Saulkua dolu sé Mising dolungé, Mising dolung supak gíadung, odokké Okhomia dolung gíayé, Mising dolung kírídém bí Misingpé tatdubona, odokké ngolu logodo Okhomia sin gímíndak, dagom sin mane Misingpé tatdubona. Odokké sé supak 3 nombor ukum dé, odokké appídém dekhai lama aibopé, mane dekko dekhai pamílo video sé bí are ganggai ko ajjo ajjoko dekhai bona. পুৰুষ কিমান? পুৰুষ দুটা। মহিলা দুজনী। Odokké sé 4 nombor ukum dé, sopé ako gíatubong, gíanggela ako sosin tatdubong. Jeneké mokké PM Kisan parai pamai, Orunodoi parai pamai, sakori né dui kamai, oke, okkom nang néké ration card dui kamai émnana. Édé mane ngolum practical hisape kamo mane malik takbon aru. গৈ আছো আমি। ঘৰে ঘৰে সোমাই। ফটো নহয়, ভিডিঅ'। মধুস্মিতা ক'ত? ফটো মাৰিছে সিহঁতি। হ'ব। Odokké guys, gítíl gídung, amoni dubong, doyi dung, aipé bhagor dung, bhagor dagom sin na kapi kostomor pai bongi, upai nai. Odokké mane mépodusin, mane ghore ghore émpé gíang gíala, mane dolung sin kabek dung, odokké akhire jomoni pé sin ludung. Odokké supak ako mipak ukum lok gíadung, mane Mising ukum appídém layeng kawa mipak lok sin tu lab lage, Mising o mipak yeku. Odokké supak mipak lok gíadung ghore ghore. Odokké supak sé ako tatdung, mane édílok poritang, édílok poriman émna, odokké ukum family édík dun, odokké koné édík dun, kogo édík dun, édém bulum tatdubona. Guys, gítíl gídung ghore ghore. Nolu asok gídung, nolu asok gídung. Gítíl dubo. Ei, pet por alu kuti. Guys, ngolukké sé alu. Alu bí. Ada. Okko jati ma, ngolukké sé tikko lengap tungi. Odokké guys, appíng video dém dekhala tomabong ghore ghore gínam dém. Mane ajoko osubidha dak, video besiko bonaila gíkumang. Odokké silo sé last video bong, 50 ghor ko ikabong. Ngolu matai 2-3 din ko lagi pamna, émpigé ngolu ekdin do adaito, karon ngolu lomna lomna mane ager dém gerbomto, émpila lomdanna adai korkang. Odokké supak ngo ajon érangkolo gíatungku, ngo siyum sogíng duyebong, karon ajon dé latum ladung, gíye kumna sin tanmang, mane aglí ladung, émpila ngo siyum sogí duyebong. Odokké silo video sém kapé katon appíngé lubilangka, odokké kapé kayém appíngé like, comment, share ko ibilang, odokké ngo Kalpana tai YouTube channel sém appíngé subscribe bilangka, odokké next video ríksulangkuba, silo video sogolo modubong, appíngém bye bye.